Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku, silessurekku maneng, sirung tosiki pemeng sibawa Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini, tomelo si maccerita, kasi dicerita-cerita Ogi. Muare bisa menjadi inspirasi, dingi riala hikmah di dalamnya. Nah, judulnya ada hikmah di balik musibah. Nah, engka nengka seddie pabbalu tafe, ye pabbalu tafewe ki bulu e monro. Ki bulu e monro, jadi setiap subuh, pura massempajang subuh, nalempani tafena nonno, nonno pole ri bulu e. Mattajeng ri seddie wiring laleng, tajengngi oto. Iyaro otoe, ko maneng ri monro nalureng pabbalu tafewe. Nangkana nengka wettu pura massempajang subuh, takko bosi-bosi cedde, gerimis. Nalempani tafena nonno, aga natappa solla maniha ri wettunna nonno, tappa solla. Ri wettunna tappa solla, tabbollo maneng tafena, de'gaga wedding nabalu, angkanna lesuni bolana kacewai. Lesu ri bolana macai, makkasu-asuni. Agi-agi naruntu iyaro nakkamuru-murui. Coki naruntu ri babangnge, coki natempa. Makkutanani indo anana, "Magaki, Bapak?" Ai, tu makkutana-kutana ka tu, macilaka-cilaka maneng saiya. Macai. Tapi engkana nengka wettu, purana fajani soro-soroni cedde caina, jokkai tudang-tudang nalai radiona. Nalai radiona, naputara-putarai, takko mengkalinga seddi berita makkeda, "Berita terkini, telah terjadi kecelakaan maut sebuah mobil pembawa penjual tape terjun ke jurang. Semua penumpang meninggal dunia." Akkoniro monro matteru sujud sukkuru. Makkeda nalamua deceng, tabbolloi tafeku onnangnge, cobana de'na tabbollo nulle mate tona akkoro lalenna otoe. Jadi sebagai kesimpulan makkeda, sininna tu iya engkae kenna-kennaki, merekki paccoba Puang Allah Ta'ala, engka maneng tu hikmah di baliknya. Engka hikmah. Nekke parellumi ri ifasilaingeng makkeda tega riasa paccoba, tega riasa paccallang. Oke, sappoku.